Huh? Big up to Vybz Kartel deh a road before mi even go any further. Yes, I did sleep in bed last night. Yo, wah dat mek? Three pickney by DNA, right? Mi have three kids by DNA, right? Mi have three kids by DNA. But mi have two pickney weh di mother dem mek mi and di pickney dem good. Mi just talk to mi son few minutes ago. Just talk to him. Mi son have girlfriend and all too, yuh know. Yeah, man. Tell mi seh have him girl and all. And go short girl too. Yeah, mi son have him girlfriend and all. But unu know mi have mi daughter, which a 8-year-old, and then mi have another likkle one weh mi and di mama did used to talk, and di mama get pregnant and him come. Right? Dat one deh nuh live a Jersey. Mi other two pickney. Well, one a mi kid, mi daughter, Makeda, live in Jersey, and mi son live inna Michigan. And di other one live inna one other state name Tennessee. Right? Mi never meet di one a Tennessee yet. Right? Mi only see picture. Never meet di one because yuh know di mama, unu know di mother. Di mother keep him away from mi. Di mother do everything inna di world fi mek sure seh mi nuh see di pickney none at all. Right? Yuh know, vindictive. Anyway. But yesterday I was driving and somebody sent a picture to mi phone with di likkle girl. Di likkle pickney. And not only dat, dem send a picture with di likkle pickney, yuh know. People, mi nah lie to yuh. Yuh see mothers? Yuh have a lot of mothers. Mi know mi pickney, alright, mi know mi pickney dem big. Mi pickney dem big. My pickney dem big. Big. Dem grow up, dem grow tall. And dem wi get chubby, but not dat chubby. But somebody send a picture yesterday of di likkle pickney. Di other pickney weh mi never meet. Right? And mi nuh know how di mother, I don't know how in di world di mother siddung and grow di likkle pickney weh di likkle pickney is getting so big. Right? I don't know. Dem deh sitten a carelessness. Di pickney is getting so big. Right? Big. Wah mi mean big? Di pickney a get big. It's like di mother a feed likkle pickney pon some. Cause memba, yuh know, mi block di mother pon mi page, yuh know. So mi nuh deh pon her page, mi nuh, nothing at all. Mi block her from all a mi page dem. But mi see picture a di likkle pickney. Yuh understand? So di likkle pickney, mi nuh know weh she a feed di likkle pickney pon. If she a feed di likkle pickney pon McDonald, Burger King, pizza, chips, mi nuh know wah. But di likkle pickney get big. Right? Dat a wah yuh call carelessness big. Right? Big. Why? Only God knows. Not only di pickney get big, right? Cause yuh know di mama, not only seh di pickney big, but di mama married to a man, right? Married to a man, and di man come from a different country, half Chinese, right? Half wherever him come from, half Chinese. And di mother is so delusional dat di mother gi di Chinaman di pickney and mek di pickney a call di Chinaman daddy. Right? Not only seh di pickney, di mother a call di Chinaman daddy, but di Chinaman tan up beside di pickney. And mi a seh to miself seh, den dis a Chinaman nuh realize seh dis a pickney a nuh look nothing like him. And den di mother have di likkle pickney a turn di pickney inna circus. Right? Because di mother claim seh she famous, right? Dat a wah di mother claim seh. So because di mother claim seh she famous and di mother live inna one different world, she live inna one brother, right? Di mother have di likkle pickney a turn di pickney inna circus, right? And den have di Chinaman dem over beside di pickney seh dem a do dance. And den dem go put up daddy and, what? Daddy and daughter. And mi haffi look pon di two a dem, mi haffi seh, Jesus, God Almighty, Savior Divine, man. Good God of gracious, man. Good God of gracious, man. Lord God, mi a beg yuh please, lady. Mi a beg yuh please. Do mi a favor. Yuh see, we are di kind a, alright, yuh have some mother are di kind a parents who mek dem pickney grow up in a certain world and grow up wid certain kind a problem, right? Lady, mek mi tell yuh something. Yuh see any problem yuh a go through inna life, yuh need to deal wid di problem by yuhself. Using likkle pickney as a, and turn di likkle pickney inna clown. Because none, let mi tell yuh something, none a my pickney dem a clown. None a dem. Nothing weh come, oh, wow. Let mi see weh dem a seh yah so. Oh, wow, this good. None of my kids are clown. I don't raise any clown kids. But di mother of di likkle girl a turn likkle pickney inna circus. Right? Have likkle pickney a do all kind a something or whatever it is. Right? No, man, unu have, let mi tell yuh something, man. Yuh know, when yuh look pon some sitten inna life, yuh haffi wonder, yuh know, that's why man have to know. Man these days have to know who they are laying in bed with and getting involved with. Because if yuh lay down wid di wrong set a woman dem, yuh gonna end up in a situation weh yuh pickney dem nah go become who dem is inna life, because yuh have some people, dem use dem pickney to di best. I don't know. Let mi tell yuh, lady, doing di daughter and, yes! Seh dem a do daughter and daddy dance. Then post fi see di man too. Eh? Post fi see di man. Eh? Mi a tell yuh, seh opportunist. Opportunist is a hell of a thing inna dis world now. But lady, mi a go tell yuh God Almighty truth. Stop tek mi pickney. Stop tek mi. Then likkle pickney don't dress good again to mek it worse. Yuh cannot a dress likkle pickney inna old clothes. Dress di pickney, likkle pickney, listen. Di likkle girl is a likkle girl. Likkle pickney a what, 8 year old or 7 year old. Dress likkle pickney like, oh, yuh know seh mi go a Jamaica and see my bredda. Mi see my bredda a Jamaica, likkle daughter. Right? When I met my bredda pickney, likkle girl, I was so pleased with likkle pickney, likkle pickney well put together. She have her likkle bag. She have her likkle lip gloss. She have her likkle rag. Her foot dem clean, her hair comb, she having her bubbles in her hair. I was so impressed to see my bredda likkle daughter. I was so impressed to see how di likkle pickney well kept and likkle pickney live a Jamaica. Hold on there. Jamaica and see my bredda likkle daughter. Mi seh to miself seh, a so pickney supposed to look. So pickney supposed to look. Right? Pickney supposed to look like a pickney. Likkle girl supposed to look like a likkle girl. Likkle girl nuh supposed to look like one struggle long pickney. Hold on. Check my client. A certain way, they're gonna grow up with low self-esteem. They're gonna think a certain way, and they're not going to appreciate certain things. We actually putting these little girls in situation, mek dem grow up feel weird. People mock dem and all that. Grow likkle pickney good, man. Tek di likkle pickney out a old clothes dem and dem long dress deh. Long dress deh and dem sitten deh a dress up pickney and dem Goodwill shoes. That, like, that is crazy. It is literally crazy. You have to grow your kids. Like, I don't understand how some parents woulda put on good clothes pon dem. Well, then again, they never have no good clothes. I don't know how some parents woulda put on good clothes pon demself and put on some likkle old dress, some likkle dress pon dem pickney.